пластик айналар һәм темир есек дәрәзәләргә бүйртпалар алабыз. Төлемнәр нәкъ һәм пластик карталар аркылы әмәлгә асырылады. Орнатып бирү Бипл. Мәгълүмат өчен телефоннар 91 коды менен 387 90 90. 91 коды менен 370 17 27. Ассаламу алейкум достар. Без хәзер Хожайли қаласына келдик, Пристине. Пристинге келдик. Бул жердеги темир есиктер, сапалы темир есиктерди көрсөтүп берүү силерге. Hem de arzan bakadı. Bunda temir esiklerden, köplegen temir esiklerde reklama kılgan ban. Bırak hazır bu jerdegi senalar arzan eken distribütörde. Öz közümüzbön körüp, neylgandan keyin temir esiklerdi körüp, ustalarına buyurduk, sapasın gördük. Sapasına keletin bolsak dostlar, kalın materialdan silengen bular. Jäne onun bu jerdegi ustalarının profesional neşe jıldan beri tajribesi bar ustalar eken. Köz tiymesin halkımızga sonday temir esiklerdi ısınıp berip atkanına. Bunun adresini айтып өттік, номерлері 91 көді. 91 387 387 90 90 90 90 номеріне байланысасыз және де Telegram группасы бар екен. Telegram группасында видеоның үстіне қойып өтіп кетемін. Telegram-нан кіріп, көпшілігін Telegram-нан кіреді. Telegram-нан іздесеңіз болады. Бұның қандай нелері, каталогтары бәрі бар. Ішінен соны сайлап алып, сізге доставка дей қылып береді. Қалеген жерлерге доставка қылуға болады ғой. Мысалға Мойнақтан, Қоңыраттан, Тақтакөпір, Шымбай районларына доставка алып бере аласыз. Және де, достар, бұл жердегі өзіңіз фантазияңыз болса, егер фантазияңыз болса, маған мынаны шығарып бере аласам ба десе, оны да шығарып бере алады. Неге дегенде, бұл жердегі ұсталардың тәжірибесі бар екені көрініп тұрды. Өзінің ағасы, інілері екен, неше жылдық тәжірибесі бар екен, Қазақстанда да істеген екен, көплеген баратылар. Достар, көріп өтсеңіз болады, қазір бұны заказын алып болған екен. Неше миллионға алынды қазір? 15 миллион. 15 миллионға алынды. 15 миллионға алынғанда зор екен. Мына ішінде нелерім тұрады ғой? Стекло айнасы. Стекло тұрады. Өзіңіз қалесеңіз қара стекло, қалесеңіз қоңыр стекло, қалесеңіз қызыл стекло бересіз достар. Сол, біздің видеомызды енді көріп отқан көрермендер болса, видеоның астында қызыл подписывайся түймесі бар. Қызыл подписывайся түймесін басып, каналымызға жазылып қойыңыздар. Главный темір есікті үйімізге құруды ұмытпаймыз. Достар, мына Тоқсанбай деген Хожайлиші әжайып жігіт екен. Бұның бір емес, екі сегі бар екен. Темір сегін көрсеттік, енді аква сегін көрсетеміз. Нүкістен былай қарай келетін болсаңыз, Нүкістен келетін жол мынау Хожайлиге қарай шығып кететін жер. Бұл жердің несі қандай? Эрс деген жер екен. Мынау остановканың астында подвалы бар екен. Аквасехи. Аквасехіні көрсетіп жібереміз достар. Главный достар, бұл жерде аквасехті көрсетіп отқан себебі арзан, һәм доставкалары қалеген жерге доставка істеп бере алады. Төрт камералы, төрт камералында істелініп отырған екен. Қандай дейді? Асылық жетілік 5-тегі материалдар. 6-лық, 7-лік, 5-лік деген материаллар бар екен, достар. Және апарып беру бесплатный, қондырып беру бесплатный бар. Апару да бесплатный. Апару, қондыру бесплатный, тек номеріне байланыссаңыз болды, достар. Көріп тұрғаныңыздай, бұның қоңыр есігі бар ма, сырты қоңыр, іші ақ қылып істетсеңіз болады, әмесі бар екен. Өзіңіздің қалеген заказыңызда істеп бере алады. Домалақ қылып істеп бере аласыз ба онда? Аркада бар екен достар. Достар, енді номерге байланыса бересіз. Жаңағы көрсетілген номер темір есігімізден реклама қылдық. Қазір аквасехтан реклама қылдық. Содан номерді алсаңыз болады. Оны видео дауымында экранға қойып өтеміз. Кімге ұнаған болса, өзіңіз көресіз. Сенасын салыстырып көресіз. Хожайли қаласының барлық жеріне жеткізіп береді. Нүкіске де барады ғой. Қайсы район? Қайсы район болса да екен достар, бұл жері маған оларда қайсы район болса да жеткізіп бере алады екен. Арзан бақада. Болды. Болды.